Иркутскайдааҕы ньиэп компанията Сунтаар улууһун Тойбохойун чугаһыгар ньиэби көрдөөн баран булбакка, буоллун-хааллын туруктаах сири-уоту хаалларан барбытын туһунан кэпсээн турабыт. Билигин манна Росприроднадзор анал бэрэбиэркэ үлэтин ыытар. Сиһилии улуустааҕы коллегам бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Тойбохой нэһилиэгиттэн аҕыйах километрдаах Огдук диэн сиргэ Иркутскайдааҕы нефтяной компания нефти көрдөөн булбакка, буоллун-хааллын туруктаах хаалларбытын бары да өйдүүбүт. Киһини дьиксиннэрэ хартыына олохтоох дьону, общественноһы, ойуур хаһаайыстыбатын, айылҕа харыстабылын барытын туруоран, тустаах министерствоҕа Ил Дархаҥа иһиллэн улахан болҕомтоҕо ылыллыбыта. Иркутская нефтяная компания биһиэ биир сылга договордаспыта Государственный лесной фондаттан. Договора была биир сылга январь бүтэһэ барбыттара. Ол гынан рекультивацияны ыыппатахтар. Быт анализ түмүгэ киһи хомойох мөлтөх. Ньурбаҕа оҥотторбуттара лабораторияҕа онтукайдара биир сыл тоҕустан тоҕус сыл иккиэрли превышение содержания нефтепродуктов почве диэн. Билигин бу компания суобаһарҕаан, бэдэрээтчиктэрэ туох-ханнык үлэни ыытан, буруйу кэспиттэрин илэ харахтарынан анаан-минээн көрө кэлбиттэр. Маны таһынан көннөрүү үлэтигэр наймыласпыт урбаанньыттара туох үлэни ыытарын эмиэ бэрэбиэркэлииллэр. В настоящее время в течение одного года должна в летний период должна была быть проведена рекультивация этого участка. Сейчас здесь работает местная организация ИП Афанасьев. Будет проведено выравнивание участка, глубокое рыхление, и в конце лета участок будет сдан в лесной фонд республики. Компанияны кытта сэргэ Росприродонадзор анал идэлээхтэрэ кэлэннэр сир-уот бу быһылаантан төһө эмсэҕэлээбитигэр бэрэбиэркэ үлэтин ыыталлар. Бэрэбиэркэ түмүгэ биир нэдиэлэнэн биллэн, ыстараап сууммата чуолкайданыаҕа. Кинилэр то ыстарааптар полномочиялаахтар прямой. Иннинэ билигин эрдэтэр табыллыбат барыта ол полосата эҥинэ чахчы барыта дакаастанан иҥинэн анан уже ити ыстарааптар туохтар киирэллэр. Сунтаардар ыалдьыттары куруутун үөрэ-көтө көрсөр үгэстээх буоллахпытына, бу сырыыга сирбитин-уоппутун тэбистэрбит, атаҕастаппыт дьон кыһыйбыт, абарбыт саҥабытынан көрүстүбүт. Мунаарар, бэркиһиир, ирдэһэр кэпсэтии түмүгүнэн общественнай иһитиннэрии олохтоннун диэн түмүккэ кэллибит. Кинилэргэ бу компания представителлэрин кытта кэпсэттибит. Сотору кэминэн бу үөһэ улахан халамталара кэлэннэр, бу нэһилиэнньэни кытта көрсөннөр туох үлэ барбытын, уонна дальнейшем туох үлэ барыахтааҕын туһунан кэпсэтиэххэ диэн сүбэлэстибит. Хонтуруол олохтонон билигин Сунтаарга кэлбит эрэ бары чинчийэр үлэлэргэ, бэрэбиэркэ үлэтэ кытаатыа, общественность иннигэр отчуот барарыгар ирдэбил туруо. Атын да улуустар бу холобурунан сиргитин-уоккутун харысхаллааҥ, таах баҕарбыттарынан бадараанныырга туттуннуннар. Сүрэ бэрт. Мария Кавеляна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.